Hpilipi hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1 kaji 21 hte, daw kaba 4 kaji 6 hte 7. Kaning rai nme law, ngai asak hkrung ai gaw Hkristu nan rai nga ai, si wa yang mung amyat rai nga ai, hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang myit, lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte, shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Shaloi chye chyang ai nyan yawng hta grau lai ai Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw, nanhte a myit masin hte nanhte a myit mang ai hpe Hkristu Yesu hta e bau sin na ra ai. Hkawp hkungga ai hpunau ni e, si ai hte hkrung ai hta myit hkut nga ai makam ngu ai ga baw hte mungga hpe jahkring mi n-gun chyawm la ga. Kasa Pawlu gaw hkyuk htawng kata kaw rawng nga let she, Hpilipi nawku hpung ni hpe laika ka ai re. Rai tim, ndai laika hpe kabu gara ai myit ngang kang ai makam hte rau ka dat nga ai. Hpilipi nawku hpung ni gaw kasa Pawlu ra kadawn ai ten hta, ja gumhpraw hte madi shadaw ai masha dat nna mung galaw jaw ma ai majaw, kasa Pawlu gaw shanhte hpe chyeju dum ai hte, shadaw shalan n-gun jaw shangang shakang ya ai masa hku na laika ka ai. Mayak tsinyam kata, shi hkum nan, makam myit tsup nga ai hte, Hkristu a marang e lam shagu hpe hkam jan lu nga ai lam tsun dan ai. Hkristu a shahkrit shanyem ai hpe kasi la nga na hte, gumrawng gumtawng n rai na lam shadum matsun ai. Hkristu hta hkrung nga lu ai gaw Karai a chyeju, dai chyeju mung kamsham ai majaw lu ai rai nna, Yuda htung tara a majaw lu ai n re hpe tsun sharin ai. Ndai laika a laklai ai lam gaw, kaning re ten masa hta mung kabu gara ai hte sak hkrung nga shangun ai lam re. Kamsham ai ni a sak hkrung lam gaw, hkrung nga ai mung Hkristu a hpung shingkang matu re ai zawn, si wa yang mung mai kaja ai lam sha re, akyu sum ai lam n nga ai. Kamsham ai ni a sak hkrung lam gaw mayak tsinyam kata rai tim, Karai hpe mahkawn shakawn, kyu hpyi, htinglu htinglai mahku mara lam kangka nga ai rai yang, dai mayak kata hta nan simsa lu, ngwipyaw lu, myit dik lu na chyeju ni hkam la nga ai. Mayak hkrum yang, si dam hkrat ai wa zawn, yawn hkyen myit daw let sak hkrung n ra ai. Anhte Karai gaw asak n rawng ai hkrang sumla n re, galoi mung hkrung nga ai. Maumwi kaw sha hpung shingkang rawng ai wa n re, labau kaw sha atsam dan dawng ai wa mung n re, galoi mung n galai shai ai marai hkum, galoi mung n grit mat ai atsam, galoi mung n hkoi mat ai hpung shingkang hte grin nga ai Karai re. Anhte gaw htung lai hkrang masa hku na sha Karai hpe kamsham nga na matu n re. Hkristu hpe kamsham ai ni teng yang, hkrung nga ten shi hta kangka nna si wa yang mung, shi hta ban sa wa na lam re. Si ai hte hkrung ai lam hta myit hkut nga lu ai gaw, makam masham a kri madung mung rai nga mali ai law, ngu nna mungga hte ndai daram mi garan gajan n-gun jaw re. Na la hkam la nga hkum ngau langai hkrai hpe, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw grau nna jahkum shatsup, jahkawn jahkrang let shaman ya nga u ga. Amen. Chyeju kaba dik sai. Prat a mabyin hta hkan nna, si ai ni mung si magang sai. Naw hkrung nga ai ni gaw, dai Madu a kabu gara shiga hpe na la ra nga ai. Dai re ai majaw, anhte ni dai Madu a kabu gara shiga hpe matut tsun jahproi sakse hkam nga ga law. Bai hkrum ga.